Hotá foila cúrur mazé Arkanor, añárar Arkan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi maramari óiye de híyan hoi baade Saudi Arabor belon mariyar hotá hoiyum. Añára murubbi ókkolore kessú hotá de beçaiye nizor hásor mazé hoiyóre. Iín de asé tuáñrare fúnaile lamba ói zaibo buli dhorair. Hás gorí lamba no goríyum báiyain. Incállah onora cóñçor mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dile dua, hás gorí onorar muntu agi goi. Beci emergency onorare kessú update goijjum buli acá gorí Arkanor bútoror. Hás gorí ore onora beggúne fúniba buli ore acá gorir, beca beci cúkuriya gorir. Hás gorí ore zedún báiyain de fúniba, onora cúndor gorí ore fúniba buli ore acá gorir Arkanor bútoror. Alhamdulillah, cúkuriya hoó beggúne. Toi kiyólla engori dekíle, aziya yó Mondur uttore ziyán Tambainja hoó zaga asé, zaga ziyán asé, yíanor mazé aziya yó kessú maramari hórkot soille de, inor babote kessú hotá hoiyum. Tóile ar kessú hás gorí ore Bangladecor mazé yar age onorare hoilam de belon mariya. Belon mariyar babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí fura Rohingya zati zedún asó, añár murubbi hozorot ól baf báiyain, ar zedúne fúno de báiyain asó, no fúno de ítarare baladuri gorá no forer. Hás gorí fúno, fúno onora. Toi añára yó tuáñrare, añárar hóbor hoói hísabe añárattú yó media through loi hoói farir hísabe onorare hóbor zanai di. Sóiyi gollot onora yó só, añára yó sair, beggúne sar. Noóiya hotá híyan honó ottór mazé ki noóiye, neeliyóre lami noóiye. Mondur Nolboinnar gán yá ekkada. Aziya ar motto Mondur uttore Tombur elakat Tambainja hoó de zaga, zaga ziyán asé, nam gom gorí giyanor hoddúrot yían. Hás gorí sóiyi sóiyi hóbor uçí aibó báiyain, incállah onora faiba. Te hás gorí onorare incállah kessú hotá hoiyum buli ore acá gorir. Tóile añí hotá lamba gorí no félai, Arkanor bútoror kessú update farile yó incállah hoiyum. Tabbori babote dibo. Toi tabbori babote hotá hoiyum buli hotá beci lamba ói zaiboi, bafa sinta gorir. Zeddúr fari eddúr incállah onorare update dim buli acá gorir. Hás gorí añí hotá cúru gorí félai. Hotá foila cúrur mazé Arkanor, añárar Arkan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi maramari óiye de híyan hoi baade Saudi Arabor belon mariyar hotá hoiyum. Añára murubbi ókkolore kessú hotá de beçaiye nizor hásor mazé hoiyóre. Iín de asé tuáñrare fúnaile lamba ói zaibo buli dhorair. Hás gorí lamba no goríyum báiyain, incállah onora cóñçor mazé gorí dibolla cesta goríyum. Tóile añí hotá cúru gorí félai, age foila cúrur mazé Arkanor bútoror héntu hoi. Baade ki goijjum, belon mariyar gán hoiyum. Fúnaiyum tuáñrare. Cúkuriya. Ji cúkuriya, ziyán niki Mondur uttore Tombur elakar mazé aijja ziyán niki Tambainja hoó zaga ziyán asé, yíanor mazé Mog bagir ekkada murar uore gáñthi asé, mani ítarar beggún mal samana kontrol gorí de héndilla dhoóñr ekkada mani ki gáñthi asé, gáñthi yíanor mazé aijja añárar báiyain de tin sair fañs dhañí miliyóre baade foóila zibá maramari goijjé, ibár mazé 20, 25 zon, 26 zon jahannamot giyói, en hoiyóre hóbor hoór. Sóiyi tuáñrare really saitó hoiddé, hóbor fari zibá onoráre hoiddé, añí yián direct ói, eto zo mori giyói héen no hoitó. Tuáñra buzí giyó yián moto, honnán moijjé de, hoçé moijjé de, fusár no loi de hoiddé ri. Maramari óiye buli hoór, hozon moijjé, hozon no moro, tuáñra giyé sek gorí só. Buzí faijjó né? Ar dusra maramarir mazé hozon moijjé, hozon no more, yián aijjó gom gorí uçí no aiyé. Incállah, thaimor uore uçí aibó. Aille óite óite incállah hóbor háborir mazé, éilla Arkanor bútore ziín niki website ókkol sola, ínottú uçí aibó incállah, onora faiba. Incállah, BDB ógare yó héndilla asé de asé, kintu añára no loi, kiyá no diyó. Kiyólla no deén hoilé, Rohingyare dile hondilla de tuáñra hoi faro. Añára Rohingya mamur fuain ziín así, iín añára hondilla de hín de tuáñra nizore nize beggúne zano. Yá ekkán. Te hétolla BDB ógare incállah thaimor uore uçí aibó, thaimor uore tulibó, onora incállah lot faiba. Buzí faijjó né? Hás gorí ore fura Rohingya zatire hoitó saidde. Ekkán hotá añí onoráre buzáibolla saidde báiye. Aziya de héçe bútore maramari gorér, añárar zimmadar sáfe onoráre dawot diyé, onorá híinoré de asé ar mubi ódde zetará asó. Ze goríba gorógoi Arkanor mazé góliyóre nizor hókolla Mog loi zodi maramari dibolla ziyántu goríba gorógoi, eçé honíkkalla mana nái. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoitó saidde, meérbani goríyóre tuáñra zedún murubbi ókkol asó, onoráre hoitó saidde, tuáñra nize zodi micínor mazé tel nodór héen goillé micín but yían nosolibó de yían hoó faro né, micín mori zailé nosole de hoó faro né. Báci báci táa foré, yían yó tuáñra Ruáingga zati ezzonoré ezzone hótin dikké fán gorát táko de, tuáñra ar ezzone goríbo de híanoré bana fíl óibolla saái táko de, nizor fokotottú 5 thiañ 10 thiañ báñgi diyum hoó de íba tuáñrattú nái. Te eçé hodún hodún maincóttu bicí córom lage de dekír. ARSA nam dóitte, hé híin nam dóitte bicí córom lage bóli, Arkanor hotá híinor hotá hoité hodún hodún maincór hálot said diriya bicí córom lage bóli. Hoçé tái córom lager de hozani, longi horgán, táñi horgán mukót dóna, tuáñrar bafor dinna zagar mazé aái córom lage de. Tuáñrar zaga hoçé córom de, tuáñra engori ijjot kolot de. Talar, lamar hoor féla di, ijjot kolot de. Há? Tuáñrar hálot talot sailé, TikTok, Facebook, YouTube mazé tuáñrar hotár tara, tuáñrar dhuáñ dhuáñ larani sailé, hálot maincé buzí fare. Córom lage bóle, híin hoité córom lage. Ar hodúne bana eçé mas biyari aiccé fán. E zindigi zargói de honó ekkán hókkor hotá yó nohó. Bicí bála mal hodún aiccé yá. Óre de dhulor mazé simmaroni. Baade góror mazé foóñsile thiañ diyó. Mas biyari, añárar decór mazé mas biyari aiccé fán. Mas biyari goillé gorógoi na, ziín goríba gorógoi na, nizor hókolla tuáñrattú demak diya foribó, nizor hókolla yó bidiyó banai tula foribó ni. Tuáñra to thiañr gánde beggún tuli faro. To tuáñra zodi hítararé mal nodilé, hítararé tel nodilé solibó keéngori micí? Hé? Hó, hode híin añáráre ki bái hode, zar zar ham tete goré. Tui ki goródde? Tui nam kiyót diyós? Rohingya nam no dos? Nizoré nize mikká bafo. Buzí faijjó né? Yala ezzone ulaite, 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 ya hañder uwa, guzurer uwa. Maincé dóñk der bóli. Ezzone aziya hóbor failám de, dóñk der bóli, dóñk dile yó ki goríbo báiyain? Decór wala firi no asé fán, zibá niki Mustafa bóli hoór, íte beca beci hañder bóli hoór, dhor lager bóli hoór. Ítara ekkán tuáñra sorot do. Ek lombóror mazé maiyafuain loi TikTok no maribólla, maiyafuain loi zuwa no kélaibólla. Dui lombóror mazé, baade punishment no maribólla, ítare wada goró. Toi maf gorí do ítare. Buijjó né? Sila nai, cebon 24 gónta beça beçi gura gura hotá hoó de híin uddá TikTok ot hoó tuáñra Rohingya. Hók tu hoó de niki TikTok ottu? TikTok ar maincé no solar, ar oinno decór maincé no solar. Bingdi Rohingya solar de niki TikTok? Fagala ókkol, 24 gónta zuwa kéla, zuwa kéla ólla fikir tuáñrattu. Arkanor fikir tuáñrattu honíkkattú asé né? 24 gónta zuwa kéla fikir. Ar uggúa uituwa nam dóri hoilé ehón bazi bicí ocántir mazé fori zaiyum biya. Lami zagóri ólla de guñddi óriye. Ebbe 24 gónta Idor nuwas foré de hétun mazé yó híte Bangala loi zuwa kélat táke. Ar faitta né ki na? Ó bazi duniyair mazé. Ar zedún galali fúnor tui. Toré warning, ek motto, dui motto, sair motto. Buzí faijjó né? Eçé Malaysiar mazé manúic basi fare né no fare, onora beggúne dekór. Eçé cótkara 90 no fare, 100 percentottú 95 percent ki hoó fare né? Uin, tuáñrare bái hoó no foribó. Ar 5 percent asé de tuáñra gal fuçai no fariba, cíng niyalai no fariba to. Duruli buzí faijjó, hotá lam buzí faijjó báiye. Ar TikTok or mazé ekkán gura gara hotá tará híin no hoiba diri. En ten sinare engri niyala diri, hotá gam no maijjó na ekkán. Tuáñrar uore mosibot solon no ni? Ziyán niyala diyo de, beçiyan niyala diyo de, tuáñrar to corom no lage, háiya corom nai? Ekkore hor, lamar horgán fek tuliyore, bodoli ele niyala diyo na. Tuddur jañra furin, tuddur fura tuáñrar, fura tuáñrar fuain ekkol. TikTok ot goli no maro fán. Corom nai, háiya corom nai? Beça beçi gura gura hotá, gura gura hotá hoó de engla thík táko. Hé? To deruwa maincór zat ókkol, zat tuáñrar bade oinno zat nai? Engla goró. Corom lage mangor, oinno zati corom de mangor golla. Beci elomdar fonna ola ói zagói, beci elomdar ói zagói, beci izzot ola, beci quality ola. Hé? Fundor mazé hoor asé né? Quality kol de. Hé? Córmaiyo na, nizore nize córmao na. Hoçé tiyai hoór hotá hí. Arkanor Ruáingar nam dóitto hodúnottu corom lager bóli. Hí? Obadi duniyair mazé aijja fúnilam deri. Híin aráre ki báiye? Zar morate morogói. Beggún thiañ hamaibar fikir, Arkanor fikir háram ói, cótkora fañs zonottú asé de, aró 90, fañs zonottú nai. Galor uore hoó de, Arkan azad gorá foribo buli hoiyóre. Dekí no ni, guruf bátor mazé honilla de. Cúkuriya báiyain, ya belan mariya hotá cúru goijjón de, belan mariya, belan mariya. Saudi Arabor mazé uwa, engri engri niyele de uwa, engri engri niyele de uwa, engri gúañça de de híin de uwa. Ei, ya, hítar hotá hoiyón de ya. Buijjó né? Íte ki hoitó saá de, tuáñrattú zodi gaar mazé lou táke de óite gele, tuáñrare zodi baf maiye cúndor gorí biyaiye de óite gele, hotá hoi, fúnaiyón de híin tuáñrattú gaat baza foribo, Rohingya. Ziíne ARSA support gorór, hétarar gaar mazé tuáñrattú baza foribo. Zodi no bazó de óite gele, tuáñra insán ódde no. Añí cúru gorí, eçé areggúa murubbi hoiyé de híin hotá hoiyé de no, aijjó lamba ói zargói ya. Tóile añí cúru gorí yó. Ekkána gorí ore onora fúni so, baade fúni saile onora buzí faribá. Añí incállah cúru gorí, baade tuáñra fúni faribá. Boiyar ekkána beci disturb gorér, ekká mari diba laibo. Cúkuriya, añí de asé, e belan mariyar gán cúru gorí né, baade cúndor gorí tuáñra fúni faribá no. Añí zeddúr fari eddúr taré buzái diyum. Yá made ikhwani fillah, añí só, yá made ikhwani fillah, añí só añáre hoiddé. Wallah, billah, tallah, só añáre hoiddé. Ziín niki ARSA supporter asé, iín óilde hacarat ókkol, iín óilde Dikká na foila cúrur mazé, fúni añí tuáñrare hoói ite hoitó saádde ki, Allah, billah, tallah. Te ARSA support gorédde hítara tammal lera appi appa goijjé ni? Niki tor beçi loi goijjé de, niki tor zerfa loi goijjé de, niki tor bou loi goijjé de, niki tor loi goijjé de appi appa. ARSA support gorédde tara. Óra mullaiya. Óra góñça dóiya. Uikká lami no marir hoóidde noni báiyain tuáñrare. Kiyólla social media zeppá gura óite, bura óite beggúne fúne de tolla wa. Tammal lera appi appa goijjé de niki tor zerfa loi goijjé de appi appa. ARSA support gorédde tara. Há? Óra? Daijja hára? Óra moloi fundu. Corom lage né? Hotá iín hoilé gom, tottú fúnile corom lage né? Óra belan mariya. ARSA support gorédde beggúnor gala beros. Tor odhikar ki? Tui Rohingya ARSA support gorédde tarare tui hábor de niki? Tui falor de niki? Óra zollok fuain. Óra Arkanor zollok fuain. Óra moloi borbad di félai de óra tuáñra. Muhaddes borbad di félai, moloi borbad di félai, fara borbad di félai, madrasa borbad di félai óra tuáñra. Tui Allah billah tillah hoiyóre tui ki buzáite sódde? Hé? Óra januar. Óra háiyoinna. E funda, funda bua. Hotá hoódde gorom ói zaibi diya. Na háribo. Baade ki hobi de? Dabbatul ard ókkol, insánor cókolor mazé. Ítarar amal asé de uggwá januar uggwá no goribo. ARSAr party ókkole zeddún kirdar ada gore, na Firoinna, na Nomrud, na Haman, na Abu Lahab, na hono januare endilla gori insánore zulum goijjé de tarikh. Ai, itará beci januar, Feruon, tui giya niki? Firissa niki? Asmanottú firissa laimmá de niki? Tuáñra ki goró de? Tuáñra goró de, laf goró de niki? Há? Óra mulla. Óra góñça dóiya daijja. Tuáñra goródde laf goródde. Ar oinno ki goródde, Mog bagi goródde, oinno tonzime goródde, ki goródde? Tammal loiyóre púk-pak goródde ni? Hé? Óra begairotor fua. Óra urar mazé zonom diyé de maincór fua. Urat, urat, goru urat zonom diyé beça tore. Etolla tui hotá hín hoódde, tui gom maincór fua no. Harami oulator fua tui. Neka sára maincór fua. Tui ARSA support goródde hínoré beggúnoré kiyólla berar? Óra háiyo boinnar fua, háiyo boinna. Óra doissa beçir fua. Hoçé foijjódde honna? Hádis hoçé foijjódde? Hoçé fún diyódde tui? Hon madrasát fún diyós? Mani ki? Tor obosta ki? Hé? ARSA goródde hín beggún zalem, kafer, feruwon, tui ki? Tuáñra Saudi Arob mazé boi táko de ítara ki goródde honna? Beçi aindór tola suwó diri, sule hé moza hé goródde, tuáñra masud ól no niki? Saudi Arob mazé boi táite tuáñra masud ól no? Funda fuain uçán tukurunire, tukurunire fundi di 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 fundur samfudda hala gorí félai uçán halar fua halai. ARSA support goródde ítarar galali kiyólla goródde? Tammalle goijjé de niki, tor boinor loi goijjé de laf? Galali kiyólla goródde? Funda fuain, Arkanor funda fuain. Tola besonir fuain. Ar hare buzódde hotá hín, buzódde hare to. Tola besonir fuain, tudir bade accá kuñtti kuñro zomor fuain ókkol. Tiyar mazé tuáñrare, tiyar mazé ailot dán kuçát kala gacór sere héinla gorí zonom di fuçai de tolla tuáñra hotá hín hoóde social media mazé ami tui ezzon niki manúic. Bade aró fúno itar hoddúr zai fari zai aijja. Mazé nai. Ar dusra hotá, ARSAr sóbudor bútore touhid, sóhi akida, sóhi manhaj, cirik, bidat, sunnot, Kuran de hadis, ala faham manhaj salaf salih buzé de uggwá manúic aní fare no saide. Toi ki, kiyane bode, mani ki héndilla Kuran, hadis buzé de héndilla manúic aile tui ki gorí, tui fún dibi de niki? Are fún dibi de. Manúic aibo de ibare fún dibi de niki, ARSA support gorí de ítarare fún dibi de. Óra? Óra, doissa. Beçi aindór muúntu hoór no hotá hín. Are buzódde tui. Guror fura Rohingyar bútore tui ezzon niki manúic? Kuran hadis buzé de manúic tui ezzon, ar zedún asé, ar zedún muhaddes sáb ókkol asé, hín honikka no buzé, tui ezzon no buzódde ni? Honnán to buzós tui? Há? Honnán to buzós? Tui bana héddun no. Beçi aindór fúañti gúm zai, gúm zaibar somot de dua foredde, dua bakka hoói ai. Tui moloi honnán uçá? Hare buzódde tui hotá hín, hare share goródde hotá hín? Honnán to kiyór hadis hobi de tui? Hon kitabottu, hon surattu hobi de, hon ayatottu hobi de, kiyór sura? Kuran de hadis ki buzódde tui? Aga gujja ki buzós tui? Tui beçi aindór tolagán baade ar ki sinó de tuáñra? Saudi Arob boi tákodde tara beggúnore hoidde no, te beggún guccó no de goi. Saudi Arob mazé hodún hodún neile neiliyóre Kuran hadis boyan do de tara, tuáñra beçi aindór tolagán baade, to tuáñra ar ki sinó de? Ittar fúnaimá hotá yián, amattú fúnaimá. Halar fua hala. Tudir moloi fundu. Fundi bolla zaga no fadde na eçe. Toddir funda fuain eçe Malaysiar fuain de ki ham no gore. ARSA support gorí de tara, toddir tuáñrar dile héinla, keñci teñci héinla tuáñrar ham no goribo. Bura bolot ókkol uçáin. Háiya corom nai? Ite saiya hottór guru sudar gurur fua guru saiya itiya. Ite baade bole ar duniyair mazé honikka Kuran hadis buzé de héinla bole manúic bole nai bole. ARSAr support gorédde héçe bole manúic bole nai. ARSA support gorédde 95%. Héçe bútore moloi uggúa nai, tui ezzon niki moloi? Hé? Ó duniyar moloi bazi ól, tuáñra guccá no óiyo no, añí itará hoidde bana. Tui ezzon niki moloi? Niki tui ezzon? Hé? Toi héçe, dóro héntu honó ezzon manúic niyalai fare no, sowan gor. Toi niyalile keén goribi de? Tar mare dibi de niki, tor beçi dibi de niki, tor zerfua lagai dibi de? Kiyán ekká hosé? Pet bazanir fua. Hotá duniya fán fán hoói mittara. ARSA support goródde ítararé kiyólla beródde tui? Duniya gagure kiyólla beródde? Kiyólla beródde uçá magir fua? Pet bazanir fua kiyólla beródde hoóidde uçá? Há? Fuko utola de, ekzima ye utola de niki fundor mazé? Tuáñra fua hale uggúa goijjó fán lagen, noóile tuáñra fuk kiyólla mari no faro. Há? Uçá caram sara maincór begaretor fua begaret. Tui Arkanor mazé e murubbi sáb asé de híbar tui fecakor dam óibi né? Tui añárar muhaddes sábor fecakor dam óibi né? ARSA support goródde héçe uggúa manúic aní faribá né, en hoódde. Tui kiyór muhaddes? Tor muhaddes kone dhake? Tor mala dhake de. Mala hoile zinon né? Min lou makkue dron sari, pasa mari. Nale la boi. Mingilluci. Pagon. Tuáñra ham ziín goijjó, duniyar Allar gozob tuáñralla buli aiccé de uçái. Madarasar mehrab siri diyó de tuáñra, kunara siri diyó de tuáñra. Hañdor loiyóre. Funda fuain eçé online or mazé lamiyóre giya dhum maitte kiyólla aiyó de, kesor mazé dhum maitte aiyó de na eçé. Há? Funda fua. ARSA support goródde ítararé beggúnore kiyólla beródde? Tor maar nek niki ARSA support goródde, tor ma boinor nek niki? Niki tor gura boinor zamai? Tor boin dile niki añáráre? Há? Corom nai? Háiya corom nai? Kiyólla hoódde hotá iín? Hon madarasat foijjé de tui honna? Tui hon moloire fun diyos, hétolla tottú hotá iín niyolodde. Fun de de hítara tui hotá iín niyolodde. Buijjó né? Ma baadi tuáñra guccá loi faribá, tui kiyólla hoi faros hotá iín en goitté gele. Añára ekka beci cóitan accílam baadi óile decor mazé. Buijjó né? Ei hon madarasar ma ki goijjé, hon bisar duñra duwa hín dekí de añára. Bisar duñra de héçe dekí duwa. Itará endilla iíne ze górot giyé, noóile zaginnilla hóraf, noóile zaginnilla fore fet baza diyé, noóile zaginnilla hóraf óiye. Ei héndilla gorí gorí fonná gorí gorí aái Saudi Arob mazé adá, adá tel, adá fañça ókkol Saudi Arobot zai, yad asé, Kuran hádisore ki gorér, boyan di di, boyan di di, córiyot duñrar. Masudar góror masuda. Eñça besonir fua. Hotá horat neeli zer gui kella. Buijjó né, buijjó né, buijjó né? Magir fua. Ossé galali aibó hon lade, tor galali gora foribo hon lade. Buijjó né, hanki birir fua. Tuáñrar beça. Beçar hái diyoror gas ibi uçai beça. Beçar hái, beçar saçattú diyoror saçat zai uçai tuáñrar, tuáñrar diyoror zonomor fuain. Buzí faijjó né? Neka sára, nekar baáre. Buijjó né? Buzí cúndor gorí fúnis. Zedún hosara ham asé, zedún hosara ham, ham gorá gorí tuáñra niyalodde beggún. Amame hozone niyalaiyé sa. Uite Abu Moroinna hoódde, itiye moloinna né, kula sagor dóliye dariye Abu Moroinna hoódde ite. Ite hoódde, sule hé moza bóle. Ó bazi, sule hé moza bóle, tuáñra hé fúndu ókkol no ni? Niki no, há, hoódde hotá yá misá hotá né? Madari sutor fua. Manúic no sinos tui. Ittar halawa kúli felair niki? Halawa hoói masuda. Afu lagai dim. Fattara dine goribi online mazé aiyóre. ARSA support gorí dibi, tor maar loi gún no za, tor boinor loi gún no za, tor zerfor loi gún no za. ARSA support gorí de tora. Buzí faijjó né? Tuddir bogor hoçiyar. Bogor mani ki Arabir mazé? Sinón né? Tuddir Kadiyani hoçiyar. Tuddir Nasara hoçiyar. Tuddir Kiristanor fua Kiristan. Háiwainnar fua háiwainna. Baade ki hobi de? Ziín niki ARSA r dhakait ókkol asé, ARSA r supporter ókkol asé, kusur asé né iín? Iín óilde ARSA r supporter, ARSA r ziín niki guru suda ókkol asé, hítara kessú no, hítara bana tor boinor tola de, tor maar tola sine de. Hítara kessú no sine. Hítara turu siyan sine de, ar kessú no sine. Buzí faijjó né? Óra, ziyór hóra, ziyór táiya. Fúni buzí faijjó né? Ítara oinno ham kessú no goré, bana tor bóinor de, tor beçi, tor maar, híntu aibó de. Ítara híntu ade. ARSA support goré de ítara. Buzí faijjó né? Buzí no faribi tui. Masudar góror masuda. Baade ki hobi de? أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Challenge, añár torfóttu challenge. Honó uggwá ARSA party saide gurúfor mazé aníyore, Kuran ar de hádis loiyore, أخلاقا وسلوكا bil Masudar fua, honó moloi sáb ana no foribó, tui añálla bas, online or mazé bas, tui ki sual goribi de hoi ai. Óra héñça besonir fua, tui ki sual goribi de hoi ai. Tor maar gán besibi de niki, tor bóinor gán besibi de, kiliyabi de ai. Hon hádis loi, hon surat tui kila madi de, hín añáttu sual gori ai tui. Añí no farile social media mazé zindigi mazé tolloi, turálla zindigi tui de no mati. Hon Kuran Córif or ayat lama dibi de, lama de. Masudar fua. Hotá hoddé hotá háçer né. Eñça sudir moloi fundu ókkol. Eñça sudir funda fuain ókkol. Amamoré faile eddúr gala di hoiba. Há? Hontú cíkkat di, honna hontú cíkkat, hon madrasat foijjós honna, tora hon moloi forai honna. Ai, beça óile ai, tui lami ai. Hádis loi hobi de né? Hádisor lombor só hon lombor, tore hín zuab di no faille, social media mazé no mudda matiyum, héñça besonir fua. Hon Kuran Córifor ayat ottu hobi de. Hoi ai, lamai, lat di ai. Hare ki hoito sódde, tui hare ki buzaito sódde? Eçar fua bek goron sára eçe hotá hoi buli tar niki tui? Ki Bormís loi hobi de né? Niki Ingilícot hobi de né? Arabit hobi de né? Hádisot hobi de né? Masudar tui lama di ai. Tore híne zuab di no faille, añí social media mazé no udda matiyum. Sudanir fua. Hare ki buzaito sódde tui? Eçe agor eçe suá buri fatiya asé buli buijjó niki tui? Há? Agor suá buri fatiya hín iya nai. Agor dóñk di fún mariba, zila din ar fún mari no fariba. Iya manúic hana nai, manúic sá suk meli giyé, suk meli giyé. Buzí faijjó né? Eçe sudanir fua. Masud ókkolore logot faile Allah gore modde in mon hát kesi hora ói zagói, sudanir fua de. Fura duniyar Rohingyar beggúnore beraiyore sudanir fua ye. Óiyore zargói háñlar fua háñla. Maincóre hoónde more ekkán kilip in no diyo. Óde de more tuwai tuwai fak goráiyore in more de. E sudanir fuaindólla buli gom tái no fariyum. Magir fuaindólla. Sudanir fua, tor diyore sudanir fua mari lal gorí felaiyum, sudanir fua di lama di ai, háñlar fua háñla. Lama di aisé na tui? Ki lama dibi de? Honnán lama dibi de lama? Hon Kuran hádisottu, hon surattu, hon ayatottu hobi de tui? Hoto lombor ayatottu hobi de? Tui ki goittó sódde tui? Lama di ai. Ai beça óile lama di ai. Tor loi uçá bek goron sára hotá hoó de fuani ki uçáite. Ki loi lama di aibi de ai? Sudanir fua tore hobi de hiyát tore fañsán zodi buzá di no farile bole social media mazé no udda matiyum, sudanir fua háñlar fua háñla. Fura Rohingya ARSA support goródde, tarare galali kella goródde magir fua. Mingluri. Eñça sudanir fuain. Saudi Arab pan borbad de ólo sudanir fuain. Tuáñralla buli aiyé de gozzá. Magir fuain tuáñra Arkanor mazé maramari óile tuáñra kúci. Kiyá? Ar goiyére maramari. Añáráre ruzana gán nal gorí faittám. Ekama gán nal gorí faittám. Añáráre ekama feri dito. Sudanir fuain tuáñra hín, hodúne hín tuwó de. Ar hodúne hók kolla mori de sudanir fuain tuáñra ar hodúne maramari dine sai táko de. Hodún asó de háñkir fuain ókkol. Tuáñra dóilla endilla sóbi, sóbi, sóbi loi hoiyá mole hodún nai, eçe Saudi Arab mazé. Saiyám beggún guccú no zai, añí beggúnore hoiddá, foila cúru maf sai no tuáñrattu. Añí beggúnore hoiddá no. Buijjó né? Endilla Masud ókkol zodi dui ekzon táke de óile hozzon, hozzone ki gore no dehón né? Eñça háñkir fua. Báiyain, cúkuriya, eçe hotá aró hoddúr asé nai, hoilé ei hotá hín hoiyé diri. Hotá hín bana añáráre berai berai añáráre marer dua. Añárar gán bir faiyé de. ARSA support gorédde, ítarar gán bir faiyé de. Há. Zedún Rohingya ARSA support gorédde asó, kilip yián loi loi beggúne video bano. Kilip no tákile añáttu loiyó. Añí tuáñrare diyum. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorír. Hotá lamba ói zargói. Te maincóttu fúnte duk ói zaibi. Hás gorí nizor koumolla, nizor báiyaindólla, Arkanolla báfo, ei sudanir fuaindólla no báfiyo, héñça sudanir fuain iíne bana héngora táibo de. Fet baza di di táibo de ítara. Ítara fet baza dibálla sai táke de. Buijjó né? Corom, háiya corom, Allar duniyair mazé háiya corom táa foré duniyair mazé. Háiya corom no tákile hotá iín fúna foré de. Háiya corom de nái. Iíne maaré maa no sine, beçiaindóre beçiain no sine. Maa bafor naforman. Buijjó né? E héndilla gunottú hotá, híne héndilla hotá fúna foré de. Buzí faijjó né? Tui zodi ARSA support gorós de ítarare no hoití, toré añárattú hoó no foittí. Tor hádis tui hoógoi, tor Kuran tui hoógoi, tor waz tui gorgói, toré añárattú attack gorá no foittí. Tui ARSA support gorós de ítarare kiyólla, fura Rohingyare ARSA support gorós de ítarare kiyólla bera ódde. Óra gairot ola maincór fua. Óra Arkanor mazé fúñt hái, fúñt háiyore óra dhoóñr óiye de óra. Longir kúsa uzu accíl né tuáñrar? Saudi Arab zaiyóre sóbil háiyore, óra dhoóñr muhaddes sáb ói giyói óra. Dari dari kura sakor de gorí rakí baade maincé tháre de, ibá ekko dhoóñr moulovi buli tháre. E dui sair jamat, fañs jamat fori zaniya, óra zaiyóre mutaila, mutaila gore. Te íte uggúa dhoóñr ki ói zagói? Dhoóñr uggúa alem ói zagói. Jañça furunor bare, jañça furun, tuáñr ansai sai, tor kualor botto ansai sai lati. Ai lami ai, hon Kuran córif ayattú hobi de hoi ai. Legi ore lami, lami ai, toré hín zuab dine bare. Ki buza foredde, ki Kuran hádis buza foredde, sudanir fua, toré ki buza foredde? Tui hánkir fua, magi, magir fua, magi beçir fuare ki buza foredde? Fosaiya gore. Tui óra, tui Islamor dinor bútore de nái? Tui Islamor dinor bútore asó né magir fua? Hé, fura Rohingya zedún asé, ídunore tui hoilé de, fura Rohingyar bútore hodún alem ókkol asé, dhoóñr dhoóñr. Étarar uddá tui ki añí buzí né, añí buzí, añár moóntu aite hoó. Añárar fua, añára mula gala dim galor bútore sudanir fua. Dhík dóri mula gala dile, baade hoi faribi. Sudanir fuain. Mollor fattara di gorí gorí Arkannot nac goillá. Baade Saudi Arabor mazé ziín Rohingya asé, híinor gúm zaite no dor, sudanir fuain tuáñra. Endilla adá fañça moulovi ókkol ziín asé híine. Adá, adá fañça, adá bormacor fuain. Toddir magi beçi, hánki beçir fua, háñlar fua, háñla. Kal no moredde baade hotá furaite mon no hoó, aijja to din niki binna fán gorim. Ítare cúru uba goille gom olla hala fua. Cúkuriya báiyain, bec kom óile maf gorí diyo. Te nizor báiyaindor hálot onora fúnor. Ze zentú faro héntu nizor báiyaindólla, kér mosolla, ítarar modotolla onora fikir goró. Te incállah, Allaye de asé añárar báiyaindóre hámica endilla zinda rakók, hámica Allar hañsé dua, te Allaye de asé tarare gabi modot gorók. Te añárar Abu Ammar sábe ziyán hoiyé, híyan borabor solai loi zargói óde diya. Aijja óre Nolboinnat maijjé, héntu ar motto óre Hañzi bilot, baade óre giyar mazé Añtifara, yar motto óre Tomuror mazé. Só báiyain, cúkuriya, Allah taala tarare gabi nosrot gorók. Nizor báiyaindor, hókkor báiyaindor Allah modot gorók tarare. Beca beci cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala fúniya buzíya zedún asó beggún maa boin baf báiyain ekkán hotá tará behañsura mikká óile onora maf gorí diba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.